kato dulang ngopi video se Lukhimpur स्टेशन से पे गए साला आवराव डायरेक्ट रूम में 15962 ट्रेन नंबर दो कामरूप एक्सप्रेस ट्रेन दो ये तो कातो दुlang ट्रेन दे के बजा दुखिया तो आई तो वीडियो पर आपको वीडियो से करना आजना asina sekko asik kumpasino ini kato dulang. Hello guys, already mo Lukhimpur train station se gupil lubo mo giye Kamrup Express dok 15962 train number da giye sium 2:35 minute giye katil dula muspak train station se rokil lo gipom na aye katil dulang kayang kok kya yeb gumola aro Pokok jagam apa aja dulu, sekali dulu ke, ayah apa, nah yang pasti dibilang apa tuh, ayah ngok video sem katil lulang, kapi jagam apa aja pun kalah. Hello guys, kepikiran jibo, train deh telah lagi dabo, ngok ke tiket nomor dong, sleeper S2 30 nomor. Seat dong, katil dulang train le gepil lobo telah, sebagai sidam tiga bela tu penama apun kalai Kolkata Aura Station apun kalulai apun kangkalai ngok senel soki itu ko kangkan doji di pela doji already gepiran nag dobo kape gebo Dibrugor tok dukkan lagi dong ke Aurau Kolkata station gope gepira Kamrup Express ayak pala dulang apnya Kamrup Express sleeper S2 second class gue share Aye, aku nggak mau pulang. Hello guys, ngok tidak maga popa, orang ke dongkak nulung di kupang ngok. Hello guys, train ger satu bang, silver tu, katil dulang apa? Katilnya. Sit kalian dong apanya 79 divided to 66 60 already guys gitu apa yang kabut lupa Silver S2 60 number ngake sistem ngepus itu saman krisam borai papa Sengok ke bege, sengok ke baik orang mabuk dong bekas sama nembom itu. Siap kalah dong. 66. Itu. Desa. Hello, aye. Ada untuk lagi popas pak. Direct tu gina. 67. Arai station sampai. Already sepak itu anak sedih dan gak perlu ada sepak yang lo kata lurang mau biasa karena zonon waktu sepak ke sebagai sarung
2:35 চকে গেট চালাম আৰু কেইটা বজাত পি চাওঁ গাটো লুলাম আৰু মই চেমুকৈ নতুন সময় পাপৰ মূলত দেখাই নান চাৰ্জ দাম পাপৰ মূলত দেখাই নান